Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakauti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa Dratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Era sa vakaroti na daubuli CD ena noda vanua me ra na vakatorocaketaka na ituvaki ni CD me vaka ni voli ena ilavo. E veivotayaka ena noda vanua na CD na kabani na Gentee Canvan Limited. E tauri rawa ni CD karakarawa e sega ni rawa ni vakayagataki ena vuqa na DVD players. Vuqa na vei CD era volia na dauvolivoli era vakasukai lesu ena vuku ni kena ituvaki ena gauna e vakayagataki kina. E namaki me na vakayacori e dua na veitalanoa ena macawa oqo ena vuku ni tikina oqo. E sa na tokitaki na koro o Nayavutoka mai na yasana vakaturaga o Ra ena veivanua cere ni oti na vakacaca e vakayacora na cagilaba o Winston ena koro oqo. Ena gauna oqo e sa laki tara vale e rauta ni 60 na veivuvale ena loma ni koro oqo ena veivanua cere ka me yawa mai e matasawa. Rua na lewe ni koro oqo e vakayali na nodrau bula ena ioti ni cagilaba o Winston. Vuqa na veivuvale era sa tekivu dei tale na nodra bula vakavuvale ni oti na vakacoko ena vuku ni cagilaba o Winston. Laurai ni so na gonevuli era se tiko ga e vale ka dina ga ni sa tekivu rawa tiko na vuli. E kaya o Dr Mahendra Reddy na minisita ni vuli ni sega ni dodonu me ra tiko ga e vale na gone ka dina ni levu sara tiko na kudru e ciqomi tiko mai vei ira na itubutubu ni gone. E so na gonevuli e dredre tiko me ra kunea na nodra koronivuli. Tomana o Reddy ni dodonu vei ira na itubutubu me ra na veitaratara kei na ministry ka me ra kere veivuke ena kena vaqarai e dua na koronivuli vei ira na luvedra. Ki na qito, vuqa sara na lewe ni vanua era dau sakitaka na veika e vakaraitaka o Setareki Bituniyata, na noda cauravou ni oti na nona vakaitavi ena sotasota e Dubai ena vula sa oti. Dau tatadrataka voli o Bituniyata me na matataka na noda vanua, ia e vakaraitaka na dredre na ilakolako ena kena rawati na veika oqo. Vakaraitaka o Bituniyata ni dau nanumi rau voli na nona itubutubu ena vanua e sa yacova tu ena gauna oqo. Era sa tu vakarau na lewe ni nona vuvale me ra na tokoni koya ena kena vakayacori na sotasota ni Wellington Sevens ena mua ni macawa oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema ena siteseni Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea ca pena enu makaya mai tauna bena dari vatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.